Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama saya Robek Channel. Nah, kali ini saya punya barang upgrade kit NMAX 155. Nah, ini barangnya. Kita pasang nanti di NMAX ya, depan. Paket yang didapat preload, spring sama cartridge-nya dan oli 200 ml. Yuk kita buka isinya. Nah, ini nih penting, cartridge-nya nih. Nah, ini preloadnya. Bagus suaranya, halus. Nah, saya pakai setelan segini aja nih. Olinya soalnya dapatnya 15W. Jadi silakan yang mau diorder dulu, nanti saya kirim linknya di bawah kolom komentar. Nah, ini untuk yang diameter tabungnya atau asnya 30 mili nih ya. Ini kayaknya bisa juga nih dimodif buat air-racking, buat pengguna air-racking. Nah, ini udah contoh yang udah terpasang. Wah, cantik sekali. Preloadnya ada, ribbonnya juga enak. Oke, gitu aja. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.